Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Pak. Saya mau nanya, apa betul ini rumahnya Dul? Betul, ada apa ya? Dulnya ada nggak, Pak? Ada. Ah, duduk lu deh. Makasih, Pak. Dul. Ada tamu nih. Ah, situ siapa ya? Saya temennya Dul, Pak. Temen sekolahan apa teman kerjaan? Teman kerja, Pak. Di bagian apa? Ya? Sama kayak si Dul. Supir, Pak. Supir. Emangnya kenapa, Pak? Eh, lo mah, ada apa? Oh, itu, Dul. Malam ini kan Pak Edi mau ke Bandung. Hah? Gue disuruh tukeran mobil sama lo. Oh, Terus, udah gitu, itu mobil sekalian aja deh besok lo masukin ke bengkel ya. Ya gua ambil kunci dulu deh. Jadi si Dul cuma jadi supir. Iya, Pak. Ini mah. Oh iya. Ini kunci mobil itu. Terus mobilnya di depan tuh, apa perlu gue masukin dulu? Nggak usah deh, gampang deh. Oh gitu, makasih deh. Yuk. Saya permisi, Pak. Siapa, Bang? Temen kerjanya si Dul. Oh, teman kantornya. Temen kantornya. Lo tahu nggak, Lela? Si Dul bukan kerja di kantor. Si Dul jadi supir. Hah? Jadi supir? Iya, supir. Dul, Iya, Be. jadi lo cuma jadi supir? Iya, Be. Cuma buat sementara. Sementara-sementara. Apa maksud lo sementara? Begini, Be. Sekarang lowongan kerja di tempat si Edi baru adanya supir ya, daripada nganggur karena bantu dia untuk sementara. Begitu ada waktunya yang pas, ditarik jadi staf. Dul, gua nggak ngerti apa yang lo omongin. Sementara kek apa kek? Yang jelas gua nggak sudi lo jadi supir. Hah? Gua malu sama orang lain. Muka gua mau taruh di mana? Kapan cuma sementara ini, Bang? Sementara. Kagak pakai. Dul, daripada lo jadi supir orang, lebih baik lo bawa oplet lagi lo. Biar kata tua jelek, milik kita sendiri. Biarin aja dulu, kenapa, Bang? Kalau kita mau hidup seneng kan mesti susah dulu. Kagak pakai susah-susahan. Gua udah lama jadi orang susah. Dul, lo tahu kan, Dul? Hah? Gua rela jual tanah berhektar-hektar buat sekolahin lo. Biar lo jadi orang pinter, lo kagak ngebelangsak hidup kayak gue, kayak nyak lo, kayak nenek moyang lo. Hah? Ini lo udah jadi tukang insinyur, udah pinter, masih aja mau dibudakin orang. Kalau cuman jadi supir, ngapain lo sekolah tinggi-tinggi? Ngapain gue keluarin duit banyak-banyak? Lebih baik gue pergi haji berduanya lo. Dul, gue berani tunda pergi haji berduanya lo, sebab gue pengen lo jadi orang pinter, jadi orang gede, supaya hidup kita nggak susah. Dibodohin orang terus. Besok lo pulangin tuh mobil. Gue nggak suka lo jadi supir. Dul, sabar ya.